Ini kucing manja, kan nangis dia nggak mau di luar, maunya di kamar. Tidur beneran. Subhanallah, pinter banget. Tapi udah nggak main trap. Udah enggak kayaknya. Iya nggak. Dari tadi Dar, kamu yang mindahin ke kasur. Dia naik sendiri. Kamu sendiri. Ya ampun, manja banget. Telinganya tadi dia berantem sama ibunya. Canda kali ya, telinganya berdarah, makasih kan? Enggak, cuma merah emang. Oh, enggak pikirannya tuh.